mayam kamain taunari mayam happy Mother's Day ko and ai gidi ngasai khalambani ayukta ki ai ke sanaga lunch ona mapanda chatlugi haina para kamu tanjhale eko lunch chatpa aduna adum jumdoina charani and hare nungdhin la kaino ice cream la kaino chaba chatluge sanaga aduni gadi hayeng se inu pa thonga gadaba naduduna jumsing asai digi loishalamini ko do hajiksu vacuum tawgadaba watli and maning the laundry basket laire laundry su tawdoini adu su dum yam jing binasi dum ngasi ki kei tawba su mayam du utlake ko jing binasi mayam laundry se na mane de chana pa ki phina yam ko ai ki du yu thukada ai dum kutna kap su jo hori ai chana pa ki phina yam basically laire laundry room chayam mayam may thali may sisu yung ngandre Pishure loraga haren mok amok dryer da haba kanghalani pidi kolik shu aise ke ngasai ayuk ta pheng e ko kolik a chobo ngai na adaidi macha mayam duna dum ke hai utlak mayam da mayam ai samse ke tawini thau mayam te shalaga thamini haren koklu ge na ko normally thau ke ka sum tei de ba do nong phado ka tai ko koklu ram dai da du duna haren koklu ge duna thau ta tamadam da te selle Kedi mai sina Berlin station laga mulang lang basiga fazare di mapan dasu mayam utke ka mapan sidi inu pala trip of di adum chai ni khara di adu haira ka ina han sige siga tau gani khot gani tha gani kai bodu dum tau dre na han tau bu kai khwang na gi dane ke shum tau dre du sige siga ai kai hai Padigom lang san bani ba natuduna aina una singse na kupsan ba padigom da hogalak na ba haina una singsina si upang bi se aina lamphang da ba tuduna jot sina kotharaga lamaga una tu thadalaga sika thammini Mayam ai chanu pana Mother's Day ki card se makapirini From Sana to Mama haina Mother's Day card Mayam jiu aina loan basi kyam satina hai tagera uru dum loan jhala aga ko Swaina flat oil wa yade tum ho kare Swaina tum kare Keno man ho kare Mayam chicken se mageta wi ko chicken se maru ma bo yaude chicken breast ki part tuni ko and chicken di ai sige ko ina se mi ama se season ade ko chicken gi tu nungai tar na because ina pasu chicken cha da bani na ina puning da bodo na chicken se mageta wi mayam hing binasi mayam akoi chicken da ko chicken gi kino se thau skin part se kuch cha de ko
ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ because ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯛꯇꯅ ꯊꯥꯎꯔꯦꯛ ꯀ꯭ꯂꯤꯛ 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 ꯂꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯆꯥꯗꯦ ꯆꯤꯛꯀꯟꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯧꯏꯅꯤ ꯈꯩꯕꯣꯛ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡꯉꯒꯦ ꯈꯩꯕꯣꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗ ꯔꯥꯏꯁ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯧꯏꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯂꯟꯆꯀꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯡꯖꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯛꯀꯟꯁꯤꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗ ꯔꯥꯏꯁꯇ ꯍꯥꯞꯀꯦꯅ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤꯅꯤ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯑꯣꯏ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗ ꯔꯥꯏꯁꯀꯤꯁꯤꯅ ꯄꯤꯛꯅ ꯄꯤꯁꯁꯦ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯥꯏꯁ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯊꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯤꯁꯦ ꯀꯪꯉꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯤꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯊꯨꯞꯆꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯀꯣ ꯁꯤꯅ ꯄꯨꯗꯤꯅꯥ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯇꯣꯟ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯇꯣꯟꯁꯤꯒ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯌꯦꯅꯝ ꯈꯔꯒ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯇꯥꯕꯤ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯇꯧꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕ ꯁꯤꯡꯖꯨ and hawai mosuri kangshui ko ngasidi mathiendi yamdre si khatang tawre ice cream charo dana yum yore eko kai hai ice cream chabagi du video namaktre because phone kaw dana gari minung da thamama ba ko adu ki line phachana sang na lei haba do line sang na lep to ka amuk la phone mu lobala adi mu kamo hanjana line du ka chang ma thau tarani haina phone da video namaktre and haji chum da hale ko haji ga bo hayengi lunch ki school da puna bai fried rice to chicken fried rice in ga chicken ut ki bado aduma tauraga dedi luzaraga lai khuramani ai saksing asi phajana punglang lang nge because thau phajana samsitation base kokluraga khara phani aduni mayam ai ke hai fried rice to butu buti shem to di ulla roi ge do hen adumi am da loiraga tu mayam ka kamu phangna si ko mayam chicken fried rice su tawna loire sem na loire tadi hajik ai iru thokpa chatlani aduga kidi lai khuramani adu loiraga mayam phangna si kamu mayam AP sugar shulore dryer the hapna shulore ko room si kitang mam message se light se hayeng ai nu pala aga sin hange ai di heite to swaina dryer de gi piece na thoga adum hapchan gi rabani mayam ai like khoram na su loire ko like khoram bagi di video hapche raktre because ai videographer ga su khana thokraba aduduna video su nambi hai yadre ko aduni mayam but mayam ngasi gi di Mother's Day ki kishum special budi oidre aina hana ahamba su hai gi beduni lunch to ke lunch to bachat ke khalami ado chatre aduga jumda dum kena samjalle adu kaidi ma panda ice cream charu budu su gari da phone do le hodana namak tre ko aduga hayengi lunch ki su same na loire hajik ai chanupa iru thoi e thokpa loire kumdhara aga chak chabina raga hipani ado haraga ai videos di Mother's Day ki matung do ina thokla ani ado kai haini thokla su kashu kaide ko Mother's Day di nungti gi ni na trust sai bu special date hai na
mayamna celebrate tawnabagi wani but ai akhoi parents ima ipadi everyday akhoi dum celebrate tawi dana ko ima ipadi matam khudimak ta akhoi ningjangi akhoi celebrate tawi aduni adudana Mother's Day ki matung da video se thokla chakashim kai de natra doka hande ki Mother's Day ki sidi ai akho ma du jamna miss taw de ka last year de phajana miss story handa te miss pu de tawi ate su du jamne hena taw de because ai jum chatlani haina khange dana ko ke akho ma phangna rani haina aduna jitnai last year da miss taw do du maine di oide aduni mayam ngasi ki video se kamaina tawri adum khanghan bira u and ai channel da subscribe to bigi damakta thank you so much and another viewers na jingbi boradi please subscribe to biramu and like share comment to biramu ko to asi haraga mayam ngasi ki video si matang si ka loishal lage mathangi video da mu phangna rasi ko bye good night everyone